O, ddim cweit. Wel, erbyn hyn, dwi wedi cyrraedd canolfan y ffermwyr ifanc, a mae yna gynnwrf creadigol iawn yma, a mae yna greu wedi bod yn digwydd. Mae yna, wel, triwch ddyfalu beth yw'r gystadleuaeth. Tai sinsir. A dwi'n trio, ond ni'n hwyr yn cychwyn braidd, ac dwi wedi gwneud chydig o lanast ohoni. Ac erbyn hyn, mae'r beirniad wedi cyrraedd. Ond nid beirniad cyffredin mohonynt, ond super beirniad. Y llys genades a'r dirprwy llys, llys, llan hyd yn oed deud o, llys genad, esill ar is, da chi'n iawn? Da iawn, diolch. Da iawn. Mae'n siŵr mae hon di'r job bwysica gwych chi heddiw, ie? Hon y job gorau. Joio. Da chi'n gael bita nhw wedyn? Na, ni ddim, maen nhw'n cyfarol lan nes nos fori, felly ni'n gobeithio bod nhw'n gyd al yn sefyll ebyn nos fori. Mae rhywbeth gwahanol, ydy o, mae'n gystadleuaeth a hyfryd. O, di, mae'n hyfryd gweld y holl aelodau ifanc cystadlu. Mae'r sgil yn mynd i rhywbeth fel hyn, fel ti wedi gweld yn barod, yn tipyn o waith. A mae'r amrywiaeth sy'n hefyd yn ffantastig. Mae'n amser oedd nhw'n gael i greu hein? Ond fel awr a hanner i gysadlu, felly tipyn o amser yn nhw, ond oedd e'n lot o amser hyd y diwedd. Mae'n cymryd tipyn o waith i fynd i wneud hein, tipyn o waith ymarfer, a'i galw sefyll, achos maen nhw wedi cael ei roi at ei gilydd gyda eising yn unig, felly mae cael nhw gyd i sefyll yn stond yn tipyn o waith. Dwi'n bod yna glid yn i fi. Mae'n eitha solid. Mae'n ti'n eitha solid yn i. Wel, ti wedi bod yn gystadlu dros y blynyddoedd un, ond erbyn hyn, wyt ti'n lys genadau dipyn o fraint? Ydy, mae'n fraint aruthrol. Mae'n rhywbeth fi wedi mwynhau dros y flwyddyn. Fi'n nawr yn dod i ddiwedd yn amser. Wyt ti'n dal o fewn oedran? Oedran? Dim efo'r mudiad. Na gwyd? Na, fi dros oedran ys tipyn i fi nawr, ond wedi cael heb y mudiad, bydde fi ddim wedi cael cyfle fod yn llys genad ar y troi fy hunol, a fi ddiolchgar iawn yn bob cyfle. Felly na, mae wedi bod yn 2 flynedd efo'n hyn arbennig, a mae'r rhestart yn cymryd drosto wrth i fi yn y bythefnos nesaf, felly mae'n i fod yn hand over time o'n na, edrych mlaen, a wedi bod falch o'r amser. Llamchiadau ti ar dy rôl, ynddi, wyt ti'n gwneud job arbennig iawn yn ei chwarae teg ti. A ymlaen at Rhys yn fan hyn, lle bod fi'n gorau gweiddi. Tough act to follow, so ni'n dweud Rhys. Dwi'n mynd i fod methu flwyddyn nesaf, lle dwi'n methu gofyn esill beth dwi'n neud dwi'n. Lle mae wedi bod yn athrawes da iawn chwarae teg di. Mae'n gobeithio fod e'n cofio de flwyddyn nesaf. Ie, Ceredigion o ti'n de, neu wyt ti'n dal Ceredigion am byth yn de. Eryri wyt ti? Ie, Gynarfon yn de. O, ti'n dal yn aelod? Na, dod dim ys rhai blynyddoedd, ond fes i yn ffermwyr ifanc a'n gadeirydd clwb Gynarfon am 2 flynedd hefyd, so ie, mae'r mudiad wedi helpu lot yna fi na i gyrraedd lle dwi'n lle, ti'n bo? Da chi'n edrych yn ifanc efo dros oed gystadlu, rai fi ddeud? O, diolch. Diolch fawr ti. O, troeso. Yn ei dalu chdi fedyn. Be bynnag o'r invoice ydi. So pryd mynd y rôl di'n cychwyn ten swyddogol fel y llys genad? Wel, dechrau mis nesaf mewn ffordd yn y cyngor efo, ia, dechrau mis Rhagfyr. A wedyn, dwi wedi cael trio dod i fewn yn ar y 10 mewn ffordd dros y flwyddyn, ond mae'n gorfod mynd i fyny lefel, wel, wsos nesaf, jyst iawn, ynddi? Ie. Ond wrth y fodd, mae'n dipyn o fraint, ynddi? Ynddi, mae o, ynddi. Ti'n bod, da ni gael lot o hwyl chwarae teg, a mae yna griw da yna ni wedyn. Mae'n beth da i dynnu pobl at ei gilydd eto. Chi'n chwifio'r fanner yn mudiad ac yn dangos beth sy'n bosib fel aelodau. O, ydi bendant. Mae'r cyfle ni wedi cael a ni ddiolchgar i bawb sy'n ma. Na, wedi mwynhau beirniadu heddi. Edrych mlaen i roi'r cynliadau mas. Da chi wedi penderfynu ffeindio'r gorau? Ydyn ni wedi. Wel... Ti'n mynd talu digon i hynny? Na, digon. Digon teg. So ni'n mynd hwnna'n gyntaf chwaith. Diolch am y sgwrs. Allan o bychiadau chi yn eich roles. Diolch. Yn eich roles.